Hás goríyoré zebá endine Facebook, TikTok, WhatsApp or mazé aziya 4 din dóriyoré añáre message ókkol dór. Onorá bicí message de felaiyó. E message inor zodi juab dibolla saidde óile añáttun ekkán din cómoi lagibo. Yíanolla buli bidi bissá añátte añí onoráre juab fán dibolla sai. Hár ekzone fusár goijjé de, "Musa bái, tuñí bidi biki upload no goró, tuñí 4-5 din dóriyoré horé giyó goi, tuáñr dahá ká nái? Tuáñttun honó somosya óiye néki?" Añáttun honó somosya óiye de no, ar añár familyttun honó somosya óiye de no. Macállah, onorár dua loiyóre añí bála así, añí susto así. Añár zindigir mazé ekkán dream accíl. E dream yián fura goríbolla buli añí dui ek din anik offline accílam. Yián onoráre agottú hoó no za. Macállah, onorár dua loiyóre, onorár support loiyóre añár dream yián fura óiye. Agottún nizor zindigir mazé ziyán goal asé, yián fura goríbolla hoiyóre mehénnot gora foré. Añárar zindigir mazé añára nizolla, nizor familylla bout kessú goijjí. Aiyó, beggúne mili zuliyóre nizor koumolla, nizor somazolla, nizor faijjalla bála kessú gorí. Toi añár ziyán hás accíl, yián óiye de, añára Bormát táki de uggúa añárar farar uggúa boundary accíl. Aziya Bangladecór mazé aiccí de 9 bosór ói giyói, 9 bosóror mazé añárar boundary ibá báñzar gorí yíanolla buli añí ekkána gorí zamilat accílam. Macállah, onorár dua loiyóre añár e dream fura óiye. Toi onorá beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Beggúne dua goríba añálla buli. Zindigi hoóde yián banaibólla hár ekkán jinis zorurot. Sirif ekkán hás loiyóre soli no faribá. Nizolla yó hás gora foribó, nizor koumolla yó hás gora foribó. Tuáñr ruzi yó kiyar raká foribó, nizor koumor ruzi yó kiyar raká foribó. Yián añárar dec noó, añárar dec Bormár mazé Arkanor zobin ziyán hoó yián añárar dec. Añárar decólla yó añára beggúnottún hás gorí za foribó. Tuñí sóori goró, honó ocubida nái. Tuñí duan gorór, honó ocubida nái. Kintu maindor mazé ekkán jinis táka foribó de, yián añárar dec noó. Añára e zagar mazé cánti loiyóre zindigi gorí no faijjum. Añárattún ekkán dec asé, zaga yiánot zaiyóre añárattún zindigi gora foribó. Añára gulami zindigi goríle yó, uçédde generation zibá asé, ítarare gulami zindigittún tani loiyóre azazi zindigi goríbolla cesta gora foribó. Zindigi hoóde yián añára gorídde no, añára zindigi furai félaidde. Asól zindigi endilla no. Acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.